Lai thangnai 9 July salmarini sarigo nokni ongkhorwi thangmani bisi chugo umorni Noyon Ghosh. Patimung Khowai Gondia amchaini koktwma. Patimungni yagulo Khowai thanao khlaijakha missing diary. Kwmajak bwslano kiphilwi manani bagwi koktwma thumnairokni bwskango phaiwi chubachu sankha hasteni joto lukurokno. Abo hai khe waisa phano nokni ongkhorwi thangya kho bwsla hinwi sakha bupha. Patimungno twiwi thanao missing diary khlaijakmani yagulo patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. 5টার সময় গেছে, এটা আজকে পর্যন্ত পাওয়া যাইতেছে না। কি নাম তার? তার নাম হচ্ছে নয়ন ঘোষ। বয়স? বয়স মানে 20 প্লাস। থানাতে ইয়ে করছেন নি, জিডি এন্ট্রি? হ্যাঁ, থানাতে জিডি এন্ট্রি করা হয়েছে কালকে। পুলিশ কি কইছে? পুলিশ কি কইছে? পুলিশে কইছে যে বলে এটা খোঁজ করবো তারা। পুলিশে কইছে আমরা খোঁজ করবো তারা। এমনি আগে কি তার কোনো সমস্যা ছিল নি? না, না, আগে কোনো সমস্যা ছিল না। Khowai ni simi Biplab ni kokthum, Chini Khorang.